Genesis Bung som thom pali Jacoba fano dinaye sekemana sualoi tin leai fano dinaye Jacoba ashin sakchu chumiram nolati muturin avaleng chuaka tin hif mi hamora chumiram lalfapa sekemachuan ani chu alo hmuwa tin amana amut puya atlom ta a tin arilru chu Jacoba fano dinai chunga chuan a omtlata chu nula chu a hmangaya ani chu tongkam thatakin apia a tin sekema chuan apa hamora chu bia a he nula hi nupuya mine isakro atia tin Jacoba chuan afano dinai chu sekeman atipor bang ti lo hria a afapa te chu phula aran zingan oma ti chuan anlo hon ma lo chuan Jacoba chu angoi renga tin sekema pa hamora chu Jacoba beturin anhena kala tin Jacoba fapate chuan an hriat vele phula tang chuan anlo hong ta a tin Jacoba fano mutpuin Israel ho zinga thilsual atlhak tak thilti ho lo tur chu ati ta ka wangin an lungaya an thin urta ema tin hamora chuan an ma ni apia a kafapa sekemaril ru chu infanu chunga a omtlata khongai takin nupuya nei tir ta cheu ti chuan in nei tonang u infanu te min nei tir ula kan fanu te po nei pokro u ti chuan kan hnena in omanga rampo hi a omduai fawang henga hian omin sumdong ula henga hian loin timukro u atia tin sekema chuan nula pale anuta te hnena min khongai ro u ka hnena in soya piang ka pezelang cheu manle thilpek chu engzat po ngen ula inti ang zelin ka peang cheu engpo ni sela nula chu nupuya min nei tir phot mai ro u atia tin Jacoba fapate chuan an farnu dinai chu ati borban awangin sekemale apa hamora chu ngam thlem na in an changa an soive a an hnena he thil sertan lomi kan farnu pekhi kan ti theilawang chu kan tan ming chit na turan si a he tianga in tiam chau hian in thuang chu kan rem tiang in zinga mi pa to phat chu sertanin keimani angin om ula chuti chuan kan fanu te kan nei tirang chewa keini point in fanu te kan nei pokang tin in hnena kan omanga chikhat kan lo ni don nia nima sila sertan konga kan thu in zom don lo chuan kan fanu chu kan hruayanga kan kalmayang antia tin an thu chuan hamora fapa sekema chu atiloma ti chuan tangwal chuan Jacoba fanu chu adu hle wangin chu thil chu rei rialovin anti tamaya ani chu apa chungte zong zinga mi te za ber ani a tin hamora le afapa sekema chuan an khokul kong khar chu an thlenga an khuate chu an bia a so mi te so minrem takin an oma chu wangin herama hian omin henga hian sumdong ro se ngai te u an tan po ram hi azau tok sia an fanu te so nupuya te neila kan fanu te po inei tir bokang u nima sila chikhat kan lo ni na tura kan hnena om chu hetianga kan tiam chau hian so mi te son min rem ti puidon ani sertan ani angin kan zinga mi pa to phot chu sertan lo ni ve ila an rante an sumte an sa zong te kan ta ani vek don lom ni an thu hi rem ti pui mayang u ti chuan kan hnena anom don nia antia tin hamora le afapa sekema thu chu akhokul kong khara chuak zong te chuan an zoma akhokul kong khara chuak zong mi pa to phot chun ser an tan tir ta veka tin heti hi ani a ani thum nia an nat lai tak chuan Jacoba fapa te zinga mi pani dinai nutra Simeon ale Levia chuan an khandai keng ve in arukin khuwa chuan beya mi pa zong chu an tha chau phiara ti chuan hamora le afapa sekema chu khandai hriamin an thata sekema inata dinai chu an hruaya an chuak ta a Jacoba fapa te ho chuan an mi tha te chu an vanang chinga an farnu chu an ti borbana wangin khuwa chu an rokta a an beram rualte an bong rualte an sabeng tungte an khuwa thil omte an lova thil omte chu an lak saka an sum zong le an fanau te le an nupuite zong
in chunga oma piang chu an mana an rop poka tin zakopan Simeon ale Levian hena chuan nangnin herama omte zinga kanan hole pris hote zinga hian huat mi phurtirin mitimang angle ani keitlem te kaniwang hian mi peiturin anin pun khomanga mi that mayang ti chuan ti boralin ka omang keile ka chung tinen hian atia tin anni chuan kan farnu hi no chizuar ti angin ati turem niang antia athu kan chiar ngai thatu te tan lalpan malsom ro se amen.